EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Unamminermi aqutsisuussapput Ernu Petersen aamma Malik Mikaelsen. SAK siulliulluni arsamik aallartitsisuussaaq. Aamma taakku nutaartaqarlutillu immaqa aamma alianaartunik taaneqarsinnaasunik ilaqarput. SAK-p arsartui inuusukaajusorujussuupput. GSS-ermiut arsartui aamma ukioqqortunngikkaluarlutik inuusuttuaraallutilli niligiittalernikuugamik misilittagaqarluartuupput. Imminnullu sungiusimasorujussuullutik. Målimiittuat Nivi Fly ullugissaaraangami aamma tulleriiginnarnik assigiseqattaalersartoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Aamma SAK eqqarsaatigissagaanni ukiut siuliini partikortortarnerani peqataasaraluartut ukiut kingulliit marluk peqataanngitsoortaqattaartut taanna maqaasinarpoq, taamaattumik pissanganarpoq qanoq ukioq manna arsariaasiat innersoq. Unamminerup aallartinnerani GSS-iminngaanneersut 6-0-imik taasagaannik assersuillutik aallartipput. Kisianni tungakkianinngaanniit Aamma Pipaluk Olsen Rasmussen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma arlallit malugissagunarsivaat GSS-ip isertitseriallaqqissortaat Lykke Frank Hansen uani unamminermi isersimaqqaanngimmat ippigisaqarnini pissutigalugu holdimi allassimasutut jaagaluarpoq, kisianni aallarteqqaartaraluarluni amerlanertigut uani unamminermi aallarteqqaartuunngilaq. Uani maluginiaraq tassaavoq GSS-imi saassussinermi peqataasoq nummer 14, Nivi, inuusuttoq. Aallarteqqaartunut ilaagami. Andrea Andreasen Carlsen, GSS-ermiuni uani unamminermi siullersaalluni isertitsivoq. SAK systemerniarsarilerpoq. Uani unamminermi SAK-rmiunut mianersorfigineqartussaq tassaassaaq GSS-ip arpaqatigisoorpallaarnaveersaarnissaa. GSS-ermiut sukkasuujupput qasujaassutsimiikkullu inissisimalluarlutik. SAK-rmiut inuusukaaginnarsuugaluarlutik, taamaattoq GSS-ermiut uku qasujaassutsimikkut imminnullu sungiusimanermikkut inissisimalluartuummata sukkasuumik arpaqatigisaqattaarniassagaanni arsanik annaasaqarnermik arlalialussuarnik kinguneqarsinnaavoq. Kisianni uani unamminermi aallartinnerani takusinnaavara SAK aamma suli malinnaasinnaasut uteqataanermi aatsaannguaq arsaq tiguaat. Tassa taakkua SAK-mi inuusuttut assut iluaqutaaniarpasipput. Ajaja Bech isertitsivoq. Ukiorpaalukasinngorpaa Ajaja Bech Jørgensen SAK-rmiuni unammeqataasarluni. Erninerup kingunerani ilaannikkut unammeqataanngitsuutsiartaraluarluni, taamaattoq ukiorpaalukasinngorpai. SAK eqqissiivilluni saassussivoq. Tassa soorluuna systemissamaartut. Pilunnguaq Olsen. Siornaakkunni GSS-imi aamma unammeqataasartoq. Illoqarfimmi peqorfigisimasaminut uternikuugami Sisimiunut. SAK-miuni ukioq manna unammeqataavoq. Andreasen Carlsen. Eqqumaagalluarnermigut GSS-ip arsaq annaagaluaraa. Iliminut tunioraanneq ingerlanneqarteqqinerpaa. Najaaja, Panu P. Grønvold, Najaajalu. Nivi. Panu Grønvoldip isuanoorniartuusaarsinnarlugu appakaateriarnissani immaqa eqqarsaatigisimannguatsiarlunga tunnakkuuallakkami. Uani unamminermi Aanu Pipaluk Olsen Rasmussen aappassaa isertitsimmat SAK maanna pingaseraarpoq. SAK. GSS-ermiut maannamut ataaseraartut. SAK-p avataaniittortai assut sukkapput. Periataallaqqipput. GSS-ip 6-0 aallartissutigisani maannamut iluatsippallaanngimmagu, takussavarput assersuineq arlaatigut allanngortinneqassanersoq. Andrea Andreasen Carlsen. Arsaq SAK-p målimiittua. Nummer 16 kiatili Rita Lyberth assiillualaavikkaluarpoq. Arsalli utersaarnera SAK-miut eqqummariffiginngimmassuk Andreap iluatsippaa. Assaarpallaangajappoq. Aappi. Pilunnguaq Olsen. Kisianni naluara isikkani kivillugu taamaasiornersoq. SAK saassasuuvoq eqqissilluni. Arsaqatigiit inissiiseriarlugit arsaq aamma ingerlateriarpaat. SAK-miunut pingaaruteqassagami periarfissat takkunnissaanut utaqqikatalersoornaveersaarnissaq. Dommerit talini kivippaa, immaqa tunniussinerit sisamat taamaallaat pisinnaapput. Pingasuinnanngunnguatsiarput. Dommeri talini kivikkaangamiuk arfinillit tunioraannerit arfineq-aappassaani siggassaaq. Clara. Clara Nielsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nivi Petersen. GSS inuusuttortaat nummer 14. GSS pingasoraartippaa. Tassa eqqaatsiareerparput GSS-ip 6-0-imik aallartinnera maannamut. SAK-miunit qaangerneqaqattaarpoq. Suu. Minutsit arfineq-marluk ingerlanerinnaanni målit sisamat. GSS-ip taama isaatitsiffigineqartarnera unammineq aallartiinnartoq akuttuvoq. Tunioraatigiaaseq sorleq uani GSS-ermiut aallartinniarnerpaat, suna aallartinneqassanersoq. Najaaja Lyberth aalajangiisuukkajuttarpoq. Suu. Nivi Petersen aappassaa isertitsivoq. Unammisut naligiilerput, tamarmik sisamaraarput. Assut inuusukkaluarluni angillunilu nukittorpasikkami Nivi Jensen Petersen ukiut tulliuttut malinnaaffigissallugu aamma pissanganassaaq qanoq assammik arsartartutut ineritsigiumaarnersoq. Titarneq qaangerlugu. Tassa. Panu Grønvold nikorfannguatsiarunaraluarpoq. Raatiumi tusaanikuuara iluatsitseriinnakkut Nivi apersorneqartoq. Nammineq Anja Andersenitut arsartalerusuppoq. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat SAK målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Assersuinertik SAK-rmiut maannamut iluatsilluartorujussuuaat. Qeqqa paarilluartorujussuuvoq taama GSS-ip junioraattarnermini krydsit assigiinngitsut ingerlassinnarlugit qeqqata tungaanut ingerlatikkajuttarmassuk SAK-p aqutsisuisa tamanna aamma maluginiarluarsimannguatsiarpaat. Aappi tassa ukua unammisut arsariaasiat assigiikannerput. Ningiuat Andrea Andreasen Carlsen. GSS maannamut angummateqattaarneranut pissutaaqataasorujussuuvoq. Ukiorpassuanngorpai. Ukioqqortunngikkaluarluni Andrea Andreasen Carlsenip unammeqataasartuulluni. 2003-mi pissartanngorniunnerit Qaqortumut pimmata. Taamanikkut GSS-imi inersimasuni unammeqataaqqaarput inuusuttuararsuulluni. Eqqaamanerlunngikkukku taamanikkut timersoqatigiiffiup Nuuk pissartanngorpoq. Nivi Berthelsen tigummineqarmat GSS arlaannik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Tassa eqqaamallaqqeqaatit. Clara Nielsen. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat SAK målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Team timeout GSS-ermiunit piumasarineqarpoq. Immaqa arlalinnik tupaallaatigineqarsinnaalluarpoq unamminerup taamatut aallartinnera. Suu. GSS ukiut arfineq-pingasut kingulliit tulleriisillugit pissartaasartup uani unamminermi taama SAK-mit unammillerluartigineqarnera arlalinnik tupaallaatigineqarsimassannguatsiarpoq. Takanna Muusaraannguaq Ostermann Søholm ukiut kingulliit Norsaq Rosii innarlugu unammeqataasartoq. Ukioq manna GSS-imi sungiusaasuusoq arsartuminut nassuiaavoq. Una team timeouterneq GSS-imut SAK-mut soorluuna kivitsilaarumaartoq. Tassa GSS iluarsissaqarsimammat taamaaliorput. Maannakkullu SAK-rmiut tassa arsarnertik suli taamatut ingerlannissaat. Sukannerusumilluunniit ingerlannissaat. Soorluuna qiimmassaataasinnaasut. Aamma eqqissisimarpasikkamik SAK. Aap. Arsartui. Suu. Ukioqqortunngikkaluarlutik misilittagartuut arlaqaalupput. Suu, SAK-rmiuni Ajaja Bech Jørgensen. Aamma isorlersaat Hansina Berthelsen taaka ukiorpaalukasinngorpai SAK-rmiuni unammisartuulluni. Taavalu aamma uku inuusuttut qeqqata tungaani inissisimasut Pilunnguaq Olsen, Aani Pipaluk Olsen Rasmussen taavalu Clara Nielsen. Ukiut arlalialunngorpaat taama inersimasuni unammeqataasarlutik. Ulla Lyberth isertitseriaraluarpoq. Ulla Kleist. Iluatsinnagu. Ulla Kleist. Tassa aamma SAK målmandiat Clara. Rita. 2010-mi inuusuttuaqqat U20 VM-ermata Sydkoreami målmanditut peqataavoq. Periarfissap takkunnissaa uani SAK-rmiut utaqqilluarpallaannginnamikku. Isertitsinertaqanngitsumik saassussinertik naammassivaat, aamma GSS taamaasiorpoq. Soorluuna ulapisilertooqqagaat. Suu. Taama unammillerneqartiginissamik immaqa ilimasuppallaanngitsut. Qaqutigoorpoq GSS-ermiut. Ukiorpassuit ukiut arfineq-pingasut kingulliit GSS-ip taama unammillertigineqartarnera akuttugami. Minutsit 13 siulliit maanna ingerlareerput. SAK målimik ataatsimik siuaqqasoq. Uku unammisut naammassippata ullumikkut unammineq kingullerpisussaq tassaavoq angutini Team Sermersooq aamma GSS. Pilunnguaq Olsen appakaatilereerluni tunniusseriarnermini iluatsitsinngilaq. Najaja Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat unammisut tamarmik naligiilerput, tamarmik arfinileraarlutik. Kisitsisit akunnequteqanngitsuuguni 66-iusimassagaluarpoq. 66-iuvormi. SAK saassussivoq. Isertittariaqassavaat. GSS-ermiut arsartuisi ilaata attoqqillassimammagu teqeqquaninngaanniit SAK arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Maluginiarpara SAK titarnerup killingani tunniussiniaraangami iluatsinngitsooqattaaraat. Taanna aaqqittuugunikku. Suu aamma GSS-ip assersuinani iluarsiimigaa malunnarpoq team timeouternerup kingorna. SAK unamminerup aallartimalernerani appakaateriaqattaarnermini iluatsitseqattaaleraluartoq team timeouternermikkut unikaallatsikkaat malunnarpoq. André Andreasen Carlsen maannamut pingasoqareersoq tamatumuuna asserluarneqarpoq. SAK-p målmandikkut Rita Lyberthimit. Arsartuminnik taarsiilaarallarput. Nummer 10-mik kiatilik Nivi Silassen. SAK-rmiunit maannakkut isertinneqarpoq. Inuusuttut piukkunnartut aamma ilaat. Najaja mianersoqqunneqarpoq. Appakaanialersoq tigummigamiuk. Ajaja Bech Jørgensen. Isuaninngaanniit torrattaavillugu. Målmandi, GSS målmandi, Nivi Flygt attoraluarlugu isertippaat. SAK arfineq-marlunut siuarpoq. Aamma SAK-rmiut unammineq sioqqullugu eqqartorluarsimannguatsiarpaat arsaq annaaneqarniariartoq utipallattarnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq. Suu. GSS nalunngilarput sukkasuumik saassusseriarnermik atuisupilussuusartoq. Uani unamminermi tamakkuninnga iluatsitsivallaanngilaq. Tassa sukkasuumik saassussipput SAK. Ajaja Bech Jørgensen tigummineqarpoq. Panu P. Grønvoldiminngaanniit. 3 meterertariaqassapput SAK. Qissiivillutik aallaqqaataaniit. Klarap ilani ussersorpai systemi. SAK uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu unamminerup aallartinnerani GSS-imut taama unammillerluartigimmata finalimut angussinnaasunut allanut soorlu Samasseqatigiiffik Nuummut aamma Team Nuummut qanoq unammillertigisinnaajumaarnersut pissanganarpoq. Aamma GSS kukkusaqattaarnera takukulanngisarput. Malunnarpoq minutsit 18-ingajaat siulliit ingerlareerneranni. Sukkasuumik saassussinermi tunniussinerliornerit aatsaaginnaq takusatsiluittut akuttusoorujussuusaraluarpoq GSS arsartillugu. Maja Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsimmat unammisut naligeeqqilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Aatsaannguaq SAK saassussiilluni GSS qanillillugulu arsaq ammisikkamiuk assut akisunaarpaa. Suu, tassa mianersuussassaagami assersuisut taama qanitsigalugit. Suu. Arsap natermut tutseqattaarnissaa mianersuuttariaqarami. Aputsiaq Olsen Jonathansen, SAK-miuni sungiusaasuusoq Felix Dahl peqatigalugu. Arsartuminut aatsaaginnaq nassuiaavoq, kisianni saasinnaannginnatsigu qanoq oqaluunnersoq, kisianni ussersornerani ajoqutaralugu eqqoriaassagaanni appakaateriartarnermut tunnganerunnguatsiarpoq SAK-miut eqqartugaat. Tassami minutsit 18-ingajaat GSS-ip arfineq-marluinnarnik isertitsisinneqarnera SAK-miut assersuilluarneranni takussutissaatitut oqaatigineqarsinnaammat. Suu. SAK-p iluarsiassaa tassaanerunnguatsiarpoq saassussinermi appakaalluartarnissaq. Imatut oqaatigalugu suli uippallertoqanngilaq. Aap. Eqqissillugit unammipput imminnut. Qanittorujussuupput. GSS målimiittuat Mille Fly taarserneqarsimavoq isertinneqarluni Aviaja Heilmann. Aviaja siornatigut SAK sinnerlugu unammisartuuvoq. Taamaattoq aamma S-68 sinnerlugu. Pilunnguaq Olsen strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Attoraluarpaa. Attoqillakkaluarpaa. Ipaa immaqa tusarnaartut isiginnaartut tamarmik tusaavaat. Taamaalilluni SAK målimik ataatsimik siuaqqippoq. Arfineq-pingasoraarluni GSS suli arfineq-marloraarluni saassussivoq. Aamma taakku eqqissillutik. Aviaja Heilmann qanoq ugguartupilussuuvoq, arsaq attoqillakkaluarlugu kisiannili isermat. GSS saassussivoq aamma paarlaassimapput. Una saaneq aatsaat takugunarpoq. Tunuani tigummimmagu minutsini marlunni anisitaasussaassagunaraluarpoq. Nummer 10-mi kiatilik Nivi Silassen. GSS-ermiut ukioq manna nutaartaat maannakkut utertinneqarsimavoq Mette Munk Andersen. Nummer 15 kiatilik. Tassa. Inissilluaqalugu. Najaja Lyberth isertitsivoq. Unammisut naligeqqilersillugit. Tamarmik arfineq-pingasoraarput. Aamma sassarfigineqarluannginnami. Suu. Taamaalilluni arpalersornissaminut inissaqarluarmat isertippaa. Ajaja. Oh. Arsaq qanoq. Sumut SAK-mi inissisimaarnersoq GSS-iminngaanneersoq Etna Lyberth. Tunuaninngaanniit tigummisaammat minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Pissarneqaratillu annerusumik. Taava taama pisoqarmat ilimanarsigaluarami strafferluni isertitseriartoqassasoq. Minutsini marlunni anisissinnarlugu isertitseriarnermi assigisoq kinguneqartinnagulu taanna qanoq nassuiaatissaqarniarsimagaluarnerpoq. GSS amerlanerullutik saassussipput. Anaamik ikinnerullutik. Aamma assinganik taamatut iliorput uani isertitserialersoq sakkortuallaamik sakattarneqartoq nalilerlugu. Mianersoqqussummik nittaaviginnereerlutik. SAK arsamik aallartiissanngortinneqarmat. Kisianni taakku pisut assigiivissunngillat. Juu. SAK-p isertitserialernerani Ajaaja appakaatereersoq tigummineqarmat taanna straffinganerugaluarami. Juu. SAK målimik ataatsimik siuarteqqilerlugu. Nivi Silassen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. SAK-p isertitai arsartut tallimanut agguataarsimasut GSS-ermiuni maannamut pingasuinnaat isertitsisuupput. Alloqarpallaangajavikkunaraluarpoq. Nivi Silassen, SAK-minngaanneersoq. GSS-illu arsartuinnaq maanna tamarmiuleqqipput. Kapaatsaatsitseqarnialernerput. GSS-ermiut muminnermi aaqqitassaqarput assersuinermi aamma saassussinermi. SAK-miunit unammillerluarneqartorujussuupput. Suu, suu. Dommerit talini kivippaa. Pilunnguaq Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taavalu SAK målmandiata Peter Blokhallavillu. Annaappaa. Immaqa amerlanerit ilimagasimannguatsiarunaraluarpaat minutsit 23 ingerlareerneranni GSS målerpaalussuarnik siuaqqalereersimassasoq. Akerlerluinnaamik pisoqarpoq. SAK Sisimiuninngaanneersoq. Arsarluarpoq. Qarasartik atorlugu arsarput. Ja, Aviaja Heilmann assiillualaavissarpoq. Tassa pissartanngorniuttarnerit kingumut qivialaassagutsigit 2009-mi kingullermik SAK Sisimiuninngaanneersoq pissartanngorpoq. Maannakkut SAK målmandiat Rita qimmakkaluttuinnartoq soorlu. Ulapilersoortoorlutik. Suu. Uani SAK-miut immaqa målimik, måli siuaqqassutigisartik ataatsimik ilasinnaagaluarlugu iluatsinngitsoorpaat. SAK 6-0-imik assersuinermini assut maannamut iluatsitsisimaarpoq. Assut. Taamaattorli presserneqalaaramik. Innimiittoq Andrea Andreasen Carlsen. Soorlualaavittoq isertitsivoq. Andrea Andreasen Carlsenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Tassa suli maannamut GSS-ip isertitsisui pingasuinnaapput. Najaja Lyberth, Andrea Andreasen Carlsen, taavalu Nivi Jensen Petersen. GSS-ikkut saassussinialerpoq. Aaka Andreas piareersimaqqippoq. Isertillugulumi unammisullu naligiilerput tamarmik quleraarlutik. Arsarneq sukkatsiallakkamikku GSS-i måli marluk iserterikalappaat. SAK-kormiut muminnermi imminnut qiimmassarniassagunik minutsit 26 siulliit ingerlareerneranni iluatsitaat arlalissuupput. Taamaattumik imminnut qiimmassaatissaqarluarput muminnermi oqaluutilerunik. Suu, anersaartorluariarunillu aamma tassa. Titarneq qaangerlugu nikorfavoq. Straffiusussaagaluarpoq aatsaannguaq. Illuanilli GSS isertitsivoq. Pilunnguaq Olsenip aatsaaginnaq appakaatigaannerani GSS-iminngaanneersoq titarneq qaangerlugu nikorfammat dommerip paqajutsigamiuk. Ingerlaannavik sukkasuumik saassussisoqarmat GSS isertitsivoq uanilu unamminermi. Kinguaqqaannavissimagaluarluni maanna siuarluni. Aviaja, torrarsaavillugu. Iserlualaavippoq aamma. Suu. Aviaja Heilmann GSS-ip målimiittua. Aamma SAK qasuersaalaarnissani pisariaqartippasippoq. Suu aamma arsartut pingaarutillit taakkuinnaannerusut, suu, maannamut isersimaannavikkamik. Kisianni SAK taamatut inissisimaneranut pissutaaqataalluinnarpoq. Rita Lyberth assiillualaavissoqqippoq. Tassa minutsit marluk inulaarlugit muminnissamut suli ingerlatissavaat. Aamma Aja Bech Jørgensenip aatsaaginnaq isertitserialernermini arsap apuussinnaanissaa upperivissorpasinnginnamiuk, suu, taamaattumik iluatsinngilaa. Naja Lyberth. GSS målinik marlunnik maannakkut siuarsimalerpoq. Naja Lyberth isertitsimmat. SAK maannakkut isertitaavarpaa. Imminut qiimmassaatiginiarunikku. Massakkut soorluuna nikalloriartuinnalersoq. Aamma tunioraannaat sukkarujussuanngikkaluarluni kisianni maannamut periarfissap takkunnissaanut utaqqilluaqattaarnertik muminnissaq sioqqullugu arsarnerminni iluaqutigilluarpaat. Imatut isertitseriapallanneersaarneq atorluaramikku. Marlusseriarlutik naak taamaalisaraluarlutik. Okay. Anne P. Grønvold. Sukkasuumik saassusseriarluni isertippaa GSS 13-eqartillugu. SAK quleraqqasoq maannakkut mumipput. SAK malinnaalluaraluarluni taamaattoq muminnissaq qanilliartortillugu. Naluara qasulernermik pissuteqarnersoq. Kukkullattaanerit akulikilligamik. Suu. Taamaalillutik siuaqqanerigaluartik annaavaat maannalu målinik pingasunik kinguarsimallutik, quleraarlutik, GSS-ermiut maannamut 13-eraartut. Pingaaruteqassaaq SAK aallarteqqilerunik. Aallaqqaataaniit aallartinnissaat. Unamminerup aallartinneratuut aallartikkunik angummassinnaassapput. Muminnermi minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerlaarluta. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaapput.